oigan allá este concierto de sonidos. Dale, vamos a hacer 13 veces, despacio, para que nos dé tiempo ver la cara de bobos que ponen ahí. Dale, ahí va. 1, 2, 3. Como siempre, ganar para allá. Ahí está. Ahora van a hacer ahí 13 sonidos ahí. Dale, escuchen aquí ahora el concierto. Dale, de pájaro. Ya no vamos a poner la cara de bobo nosotros. Vayan escuchando el cambio de tono del sonido, ¿vale? Oigan. ¿Listo? 13. Oigan. Caminen 9 pasos, mi chica, 9 pasos. Fíjense ahora escuchen. Ahí. Ahora oigan lo bonito que se va a oír. Sale. Y vean ahora la mejor cara de ellos. Sale. Escuchen ahí 7 sonidos. 1, 2, 3. Sí, lo vieron, o sea, no quieran, pero recibes el sonido. ¿Vale? Fíjense lo interesante de esto, ahora lo voy a explicar. Uno hace el sonido aquí escucha uno el aplauso loco nada más, puro eco. Pero el sonido se traduce hacia ustedes en un concierto de paja. Regálenle ese concierto a ellos, toquen 9 sonidos, despacio y fuerte. Oigan ahí. Oh, sí, cierto. ¿Qué tal? Wow. ¿Vale? Aquí ya se escuchó más bonito, ahora caminen otra vez 9 pasos. Y ahora escuchen cómo el tono sí cambia. Quiere decir indios. ¿Vale? 1, 2, Indios. 3. Tlaquenahuac. Ahora ahí sí, seguimos haciendo lo mismo, pero ahí ya el sonido del ave ya se anchó más. Eso lo escuchan ustedes bien. Qué padrísimo. Ahora vean lo último. Oigan. Ya nomás es el eco loco. Quédense ahí. Ahora vamos a comprobar esto.